Amen. Amen. Kanti lana benza ityotelo ngetyala bezulu. Amen. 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 Ibe hotela bezakike ngayitheke into bezulu. Amen. Ibe hotela bezolala ebhedini. Kalo sisamhlobe. Nami ngamsimhlobe bezulu. Amen. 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 Ibe benzobhakela kuze ukutya ngihlele ebhedini. Nami sabhiza bhaka ukuthi abule. Amen. Ibe benzozela yithi ngihlele ebhedini nawo imango yathi. Amen. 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 So, umzimba wami mandiyazi uba ulidini elitheni eliphilileyo, elingcwele, elikholekileyo kuthina. Amen. Leyo inkonzo yaphi? Asengqondweni. Yasengqondweni. Amen. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile naxa unikela sonikela kwizinto laphi zasemhlabeni, unikela apho ezulwini kungonakalisi nanundu khona, kungafiki nanto emoshayo khona. Ngoba iBhayibhile izwezwini wangena abasela. Amen. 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 So xa sinenkonzo yasengqondweni sicela okay, ingqondo yami inkonzo yami ithi andinikeli apha, ndinikela phi? Ezulwini. Loo nto leyo idini etheni eliphilileyo, Amen. elikhole